Iya. Oke, karano ado Kak Yona di siko, sang bulan dan matahari. Bulan tamu, ari bintang tamu, Kak bulan tamu deh. Iya, betul. A lagu kini ko? Apo rancak, Rip? Dek lagu ko rancak aja sadonyo, sadonyo, mano kito pilih? Kito laguan sajo sadonyo, betul. Kito laguan sadonyo. Bapak Ibu. Iya. Bang David, puding Arif lai ado? Ado. Kalau ndak ado, duo lagu, taloknyo lagu katigo dipulang lai. Apo? Kan TS kan? Iyo. Kalau sahinggo TS santai lai. Alah, ado. Alah, alhamdulillahirabbil alamin. Taubek jo badan nan panek. Ahai. Nan spiral tu? Lagu nan spiral tu. Nan spiral tu? Iya. Iyo, bana deh, bayo bana, ya lah, 900 ribu. Sabananyo ndak tukang lagu nan rancak doh. Tukang keyboard, eh? Tukang buek lagu nan santiang. Cik lai, cik lai, ado nan rancak tu, eh? Apo tu? Kameramen, eh. Iya. Kalau ndak ado kameramen ko, tulun tantu lo, Bu. Paja ko ka tayang, eh. Kalau awak ko lah tabaok-baok, se kayaknyo. Tabaok-baok. Nah, di ma Bang David audio mic ado, di sinan kito spiral. Ado, spiral. Nah. Silakan saksikan di YouTube-nya Yona Irma Official. Iya, Yona Irma Official, Kak. Batua. Batua. Lagu nan sudah, alhamdulillah, cukup. Respon masyarakat cukup bagus. Alhamdulillah. Nan mamakai backsound-nyo rata-rata sopir truk. Itu karano banyak diminati. Iyo. Karano ado Arif pulo di dalam. Itu parasaian kito, parasaian, anu namonyo, parasaian banyak urang. Iyo, parasaian banyak urang, ya. Parasaian iduik. Kisah urang, ya. Ah, tu ah. Jadi, mau bagaimanapun, jan pernah memandang pitih seseorang. Ah, tu nyo tu. Cameh tapuak ndak babaleh, tarumuak jo aden bujuak. Kok adiak mamandang paja tu, denai hanyo loyang lapuak. Iyo. Tu nyo. Arif. Yo. Kini ko nan baralek kito di Sungai Sariak. Tapi dunsanak awak banyak nan dari rantau. Oh, gitu? Iyo, ado nan dari Nan dari ma tu? Bengkulu, ado. Dari Bengkulu? Ado. Pakanbaru ado, Bang David? Pakanbaru ado. Iyo. Dari ma lai? Jawa. Jakarta ado ndak? Ado bana. Ado? Iyo. Onde. Medan ado pulo. Nan jaleh kito hibur dulu. Iyo. Bersama Arif Lida. Bersama Kak Yona Irma. Kita bersama Rades Hanafi. Manyimpan. Manyimpan raso telah berlalu.